Dawi hkawhkam zawn na a lata hta ap da majaw, myit mu myit hkut let ap ai lam, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam, Karai Kasang hpe hpyi nem ai lam hpe chyum mungga hta mu mada lu hku re. Ngwipyaw ai chyeju manap rai u ga. Dai hpawt manap anhte Karai Kasang a mungga hta kalang mi bai anhte wenyi n shaw n shat hkam la na matu, ahkying aten bai lu la ai majaw, mungga htawn tsun na ahkying aten hkam la lu majaw, chyeju dum ai hku re, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, Karai mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la na matu, lata da ai ga baw gaw, Karai Kasang a lata hta ap da u, ngu ai ga baw rai nga ai. Mungga a chyum ga npawt lahkawng hpe ngai hti na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 31, daw kaji 14 hte 15 re ai. Ngai chyawm gaw nang hta shamyet nga nngai. Yehowa e, nang gaw nye a Karai Kasang rai nga ndai, ngai nga nga nngai. Nye a aten aprat na a lata hta rai nga li ai. Gumlau ni hte hkan shachyut ai ni a lata na ngai hpe mawai la e. Bai langai mi gaw, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 37, daw kaji 5 re. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai. Ndai chyum mungga lahkawng hta anhte mahta nna, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta anhte jawm n-gun la ga, ngu na, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hpe ga saw mayu hku re. Chyoi pra ai Chyum laika buk ting hpe anhte yu ai shaloi, masha law malawng hti ra dik ai, bai na masha ni law malawng manu shadan dik ai hte, bai kahtap hti hti re ai. Dai chyum mungga hpe bai myit sawn sumru yu let, tinang a asak hkrung lam hpe gaw gap la ai Chyum laika gaw Shakawn Kungdawn laika rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika gaw daw kaba 150 rawng ai hpe anhte mu lu ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 119 gaw daw kaji 176 rawng ai hte galu dik ai chyum daw kaba rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 117, daw kaji 2 sha rawng ai, kadun dik ai chyum daw kaba re ngu lam hpe Chyum laika shingdu labau hku na anhte chye lu ai hku re. Ndai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 150 hpe anhte law malawng chye na gaw, Shakawn Kungdawn sara Dawi hkawhkam ka ai re ngu ai hpe, hpung masha ni anhte law malawng chye na hkawn hkrang ai hku re. Rai timung, Chyum shingdu labau hta anhte yu ai shaloi gaw, Dawi hkawhkam ka ai gaw, Chyum laika yawng 77 re ai. Shawlumon hkawhkam ka ai lahkawng lawm ai. Bai nna, Mawshe ka ai, Karai Kasang a masha Mawshe ka ai langai lawm ai. Dai gaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 90 re ai. Bai nna, Kora ka ai 10, Asap ka ai 12 hte ngam ai gaw mying n chye ai Chyum laika ka sara ni hku na ka ai re ngu lam hpe anhte chye lu ai hku re. Dai hpawt anhte hti ai Chyum laika hta Shakawn Kungdawn 31 hte ndai 37 gaw Dawi hkawhkam ka ai Chyum laika rai nga ai. Ndai hta na a lam Yehowa hpe ap ya u. Ap da ai, ap ya ai ngu ai Jinghpaw ga, ndai ga si ndai gaw, tinang a lata kaw nga nga ai kaw na, masha kaga wa a lata de anhte gaw myit mu myit hkut hte kam ai myit hte ap ai lam rai nga ai. Ginlen ya lam rai nga ai, shi hpe shi a lata hta tawn da ai lam rai nga ai. Kalang lang anhte gaw ap ya ai ngu gaw, tinang n kam ai, ap da na zawn n re ai, tinang myit hta ung ang ai masha hpe anhte manu dan ai arung rai ni anhte kadai mung n ap ai. Myit mu myit hkut na kam ai masha hpe she anhte gaw ap ya lam hpe galaw ai re. Tinang a lata hta tawn da na hta, masha kaga wa a lata hta ap da rai yang gaw, grau na kaja ai, htap htuk ai, shim lum lam lu ai, shara e ndai htawt sit ap ya lam, ndai hpe anhte gaw galaw shaloi gaw ap ya ai, ap da ai, ngu ga si hpe anhte lang ai lam re ai. Ga shadawn hku na anhte grau na chye na lu na matu gaw, law htam la ai ja gumhpraw hpe tinang a lata kaw, dum nta kaw, tinang a shara kaw tawn da yang, shim lam n lu nga ai. Hkrit tsang ra re majaw, gumhpraw dum, bank kaw, shing n rai yang, dai ni anhte MCU, nawku hpung hku hpaw da ai, ndai gumhpraw hkoi mahkawng ai shara, ndai shara de anhte gaw ap da ai. Ndai gaw, ap da ai gaw kam ai majaw anhte ap da lam rai nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta, anhte a asak hkrung lam hta e anhte gaw, tinang a asak aprat, tinang a galaw lata amu magam bungli, tinang a myit sa wa lam ni mahkra hta, anhte n dang di lu ai lam, anhte n hparan lu ai lam, anhte galaw gun hpai yang, n dang galaw lu na re, ndai manghkang hpe anhte n hparan lu na re, ngu ai lam mahkra hpe anhte gaw, myit hkyi pu ba lam ni hte hkrum katup wa ning re ahkying aten hta, anhte gaw kadai hpe anhte ap da na rai ta? Kadai hpe anhte gaw ap da ging nga ga ai kun? Ndai hpe shakawn kungdawn sara Dawi hkawhkam gaw, chyum mungga hta n-gun jaw da ai, anhte hpe lam madun da ai, mahkrum tup kata hta e ndai hku na tsun da lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, ngwipyaw kabu gara, awng dang ai aten hta nga ai zawn, kalang lang gaw myit hkyi pu ba ai, myit tsang ra ai zawn re, myit ru yawn hkyen ai lam, anhte hta hkrat sum ai zawn re lam ni, n awng dang ai, anhte myit ai hku n byin ai zawn re lam ni law law, shinggyim masha a asak hkrung lam hta gaw hkrum katup chye nga ga ai. Anhte hta byin ai lam mahkra, anhte hkrai n lu paran ai, shinggyim masha gaw n hkum tsup ai. Dai re ai majaw, anhte gaw anhte hpe mahtai jaw ya lu ai, anhte hpe lam matsun madun ya lu ai, mahkra hpe dang di lu ai, kamhpa ging ai Karai Kasang a lata hta anhte gaw ap da ra nga ga ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Hpa majaw anhte ap da ra a ta? Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da Karai rai nga ai. Shi a hkrang bung hte maren hpan da nna, hkrung ai nsoi nsa wenyi gut bang da ya, anhte hpe jaw ya Karai rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw npawt rai nga origin. Anhte gaw bai Karai Kasang a hkrang bung hte maren hpan da hkrum ai ni anhte rai nga ga ai. Dai majaw hpan da hkrum ai shinggyim masha gaw anhte hpe hpan da Karai Kasang hte n mai daw hka ai, Karai Kasang hta manoi manat ra, Karai Kasang hta kamhpa ra ai, ngu lam hpe shakawn kungdawn sara gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 31, daw kaji 14 hte 15 hta tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Dai ni anhte tinang a asak hkrung lam hpe Karai Kasang a lata kaw ap da ai, ngu ai shaloi gaw, na a lam Yehowa hpe ap ya u, ap da ai ngu hte sha n mai. Lahkawng hta gaw shi hpe kamsham nga u, nang kam ai myit rawng ra ai. Dinghta ga ntsa anhte makau grup yin, htingbu htingpyen, manaw manang, dinghku kata hta pyi, anhte arung rai langai ngai, lama ma hpe ap da shaloi gaw, ap gaw ap da sai, nawng n kam na, gara hku rai na kun, shim lam gaw nga kun, atsawm sha gaw zing da ya kun, nang nawng n kam na bai sa la, ngai bai la sa na, jahkring nang bai sa ap, bai la dat yu, bai ap dat yu, n kam ai zawn, n sen ai zawn, masha manang wa hpe dai hku galaw she gaw, shinggyim masha shada da pyi pawt wa i, n kam yang gaw hkum sa ap sanu, ngai hpe hkum tawn da sanu, la mat wa sanu, kalang na manghkang pyi byin ai i, ap da ai a jaw manghkang byin ai lam ni law law, bai sa la yang n nga mat ai, bai n lu la mat ai, kalang lang gaw ap da wa mahtang, n kam ai myit hte n sen ai myit manghkang a majaw, dai ni anhte uhpung uhpawng kata ni hta manghkang ni mung law law byin chye ai. Dai re ai majaw, dai ni, anhte, dai ni na aten hta anhte yu ai shaloi gaw, anhte a lam, anhte a kashu kasha ni a shawng lam, hpaji lam, dai ni anhte dinghku kata hta anhte galaw lata amu magam bungli lam, ndai ni tinang lu ai sutgan ja gumhpraw arung rai anhte a myit mang ai lam, anhte a asak hkrung hkawm sa lam, anhte a hkumhkrang hkam kaja lam, bai nna, amyu hte mungdan a shawng lam, anhte amyu hte mungdan gaw gap ai lam, ndai lam ni mahkra hta, anhte gaw kadai hpe kamhpa let ap da na rai nga a ta? Karai Kasang hpe ap da u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai. Karai Kasang gaw shabyin ya lu ai Karai Kasang re. Anhte ni n mai byin sai ngu lam mahkra hpe shabyin ya lu ai gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, ndai chyum mungga hta anhte yu ai shaloi gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 31 hta e, daw kaji 14 hte 15 hta, Dawi hkawhkam gaw hpa baw tsun ai ta? Ngai chyawm gaw nang hta shamyet nga na nngai. Yehowa e, nang gaw nye a Karai Kasang rai nga ndai. Karai Kasang Yehowa gaw anhte hpe karum ya lu ai, anhte hpe lam madun ya lu ai, anhte a shawng lam mahkra hpe chye ya ai hte, kaja dik ai hku na lajang ya lu ai Karai re ngu ai ndai makam hte anhte gaw Karai Kasang a lata hta ap da ra ai. Nang ngai anhte a asak hkrung lam, anhte a myit ai lam, anhte a hpaji hpaga ga lam, anhte a sut hpaga tam ai lam, anhte a lagaw lahkam htawt ai lam mahkra, lahkam htawt ai lam mahkra du hkra, Karai Kasang ahkaw ahkang n jaw yang, anhte n mai hkawm sa ai. Dai majaw, ndai gaw, shakawn kungdawn sara tsun nga ai hte maren, n-gun jaw ai hte maren, dai ni anhte gaw makau grup yin hta gumlau ni, anhte hpe sharu shatsang na, Satan a gunglau, Satan, jinat Satan a gunglau gaw law law anhte hpe sumwi zawn kawan da ai, anhte grup yin hta, anhte n dum n chye sha law law nga nga ai ahkying aten re. Ndai zawn re rai timung, anhte gaw Karai Kasang lata hta ap da rai yang, Dawi hkawhkam zawn na a lata hta ap da majaw, myit mu myit hkut let, Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di lu Karai re, ngu na, Karai Kasang hpe ap ai lam, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam, Karai Kasang hpe hpyi nem ai lam hpe chyum mungga hta mu mada lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte, dai ning anhte, ndai KBC a ga baw hta mung, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, nga shaloi, dai ni anhte amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa lam mahkra hta, anhte hkum dingdek, marai hkum dingdek shagu, anhte a nawku hpung ni, anhte a dinghku kata hkum dingdek gaw, Karai Kasang hpe anhte a lam mahkra ap da ai hte, anhte a shawng lam hpe grai htuk manu ai hku, grau hkrak ai hku na, galaw ya lu ai, lajang ya lu ai, hpajang ya lu ai, Karai Kasang Yehowa hta anhte gaw shamyet shanat let, anhte a shawng lam hpe gaw gap sa wa ga, anhte a asak hkrung lam, Karai Kasang a lata hta ap da rai yang, shim lum ai lam hpe hkam la lu na re. Dai ni na aten hta anhte a asak hkrung lam hta gaw galoi mung maja let hkrit let asak hkrung nga ra ahkying aten re. Mungkan gaw n hkru n chyawp ai, Satan a maw mawn ai lam gaw grau na kup nga ahkying aten re. Ndai zawn re aten hta anhte gaw grai hkrit tsang let, kabu na pyi naw, hpring tup tsa lam shadang n lu kabu ai. Kalang lang anhte ga shadawn hku tsun ai, udi hpe anhte pyuk ai shaloi, ndai hpe sha ai shaloi, hkut hkra galaw ai hte, hkut n hkut re galaw, hard boil i, hard boil hku na galaw lam nga, ra ai hpe lata sha. Dai shaloi, dai ni anhte a kabu ai lam, anhte a myit masin, anhte a shingni ni gaw, mani yang pyi naw anhte gaw, tup hkrak tsa lam shadang hpring hkra n lu mani ahkying ten re, hard boil hku na sha mani ra i, galoi mung maja let nga ra. Ning re ahkying ten hta rai timung, n tsang ra ai, Karai Kasang hpe kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, Karai Kasang a hpe anhte a asak hkrung lam hpe ap da rai yang, na a lam Yehowa hpe ap da u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na re. Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di lu ai Karai Kasang, mahkra hpe anhte hpe lam woi lu ai Karai Kasang re ngu ai ndai makam hte anhte matut nna shawng lam de asak hkrung hkawm sa wa ga, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hpe anhte hkam la lu nna, masha law law man hta, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni gaw nhtoi hkum tai lu ni byin tai wa na re ai, ngu nna, Karai Kasang a lata hta ap da u, ngu ai ga baw hte dai hpawt manap tsawra ai kanu kawa ni hpe ndai mungga hte n-gun jaw let hpungdim da hku re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hkum sumhpa nhpaw n-ya hkam la lu u ga, grai chyeju kaba sai.